Ног технологитимӕ кусынӕн ӕрыгон уӕвын ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Компьютерон ерысты ӕвдӕм ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионаты регионалон къӕпхӕны архайджытӕ уымӕн ӕвдисӕн. Тох бацайдагъ 60 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ 55 азӕй хистӕр сылгоймӕгты хсӕн. Ерысты рӕстӕг сӕ хъуыд цалдӕр хӕслӕвӕрды сӕххӕст кӕнын. Куыд сыл бакуыстой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Коцойты Эммӕ нырыккон технологитимӕ тынг лымӕн у. Уымӕ гӕсгӕ уарзы йӕ уӕгъд рӕстӕг компьютеры раз ӕрвитын. Уыцы архайд ын ӕнцойдзинад хӕссы. Цӕуы йыл 69 азы, фӕлӕ компьютеримӕ архайынмӕ фӕсивӕдӕй ӕвзӕрдӕр нӕ арӕхсы. Уӕдӕ йӕ хуымӕтӕг хиирхӕфсӕн фӕрӕзыл дӕр нӕ нымайы, йӕ рӕстӕг дӕр дзӕгъӕл нӕ хардз кӕны. Электрон лӕггӕдты ӕххуысӕй базоны фӕстаг хабӕрттӕ, уӕдӕ дзы йӕ бон паддзахадон лӕггӕдтӕ бафидын дӕр вӕййы. Конкурсы тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы базыдта, уӕдӕ дзы бацархайа ӕви нӕ, ууыл дӕр бирӕ нӕ ахъуыды кодта. Ахӕм конкурсы фыццаг хатт архайы, йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс йӕ компьютерон зонындзинӕдтӕ иттӕг хорз равдисын. Ацы хабар ӕз базыдтон мӕнӕ Министерство труда и социального развития сайты мӕ бацыдтӕн, мӕ бахаудтон еу сайтмӕ, мӕ федтон конкурс кӕнынц, мӕ дӕр мӕхицӕн зӕгъын, ӕма кӕддӕра мын рауайид исты равдисон мӕхи, мӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй бамбарон, цы зонын мӕ цы нӕ зонын, уыдон. Мӕ фыццаг тур уыди презентаци, мӕ уый скодтон, ме сырвыстон сӕ сайтмӕ министерствойӕн. Уый фӕстӕ та мын абон ӕрбацыдтӕн иннӕ туртӕ цӕмӕй йын йӕ хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнон уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ацы ӕппӕтуӕрӕсеон компьютерон ерыстӕ фыццаг хатт нӕ цӕуынц, систы традицион. Йӕ аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй конкурсы бацархайыны фӕнд кӕмӕ фӕзыны, уыдон азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Баиу вӕййынц цалдӕр фӕлтӕры, уымӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕм ацы хъуыддаджы сӕхимӕ ӕрыгӕттӕй цауддӕр нӕ кӕсынц. Компьютерыл афтӕ сахуыр вӕййынц ӕмӕ ног технологитимӕ сдзурынц иу ӕвзагыл. Рацӕргӕ адӕм ка ӕй, уонӕн ачи бони медӕгӕ гъӕуама уже фулдӕр рӕстӕг харз кӕнонцӕ компьютерти туххӕй, уой туххӕн ӕма берӕ цидӕртӕ уомӕй уодзӕй ӕнцондӕр. Например, коммуналкӕ бафедунмӕ нӕ адӕм беретӕ фӕццӕунцӕ, сӕ рӕстӕг фесафунцӕ, берӕ рӕстӕг фӕллӕуунцӕ уоми, фал нур ачи конкурстӕ уой бӕрӕг кӕнунцӕ ма анзӕй-анзмӕ нӕ рацӕргӕ адӕм ка ӕй, етӕ фулдӕр архайунцӕ компьютерти хӕццӕ, телефонти хӕццӕ. Уой туххӕн ӕма устур пайда син райдӕдтонцӕ хӕссун. Компьютерон ерысты уыдис цыппар хӕслӕвӕрды, сӕ иуӕй иннӕ зындӕр агурӕн системӕтимӕ куыст, Word-ы рӕдыдтытӕ сраст кӕнын, раст сбӕлвырд кӕнын Дзӕуджыхъӕуӕй сыхаг горӕттӕм маршрут. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕ фылдӕрӕн уыдысты тынг ӕнцон. Кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд та уыд электрон лӕггӕдты ӕххуысӕй паддзахадон лӕггӕдтӕн бафидын. Уый бирӕты бон бакӕнын нӕ бацис. Конкурсы раззагдӕрты хсӕн уыдис Анатолий Шаповалов дӕр. Компьютерыл бынтон хорз нӕ арӕхсы, фӕлӕ иу ран дӕр нӕ лӕууы. С заданием справился. Сложности были в работе с интернетом. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтон, къуылымпыдзинӕдтӕ мын дзы уыд интернетимӕ кусгӕйӕ. Яндексы нӕ ссарын хъуыд Цӕгат Кавказы зындгонд улӕфӕн бынат Пятигорскы официалон сайт. Уый фӕстӕ ацы горӕты тыххӕй ӕрмӕджытӕ хъуамӕ сӕрмагонд папкӕмӕ бахастаиккам. Ацы аз архайджытӕ уыдысты дӕс, уыдысты домӕнтӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ хъуамӕ уой 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ, сылгоймӕгтӕ та фӕндзай фондз азӕй хистӕр хъуамӕ уой. Алкӕмӕ дӕр сӕ хъуамӕ уа сӕйраг зонындзинӕдтӕ. Ерысты кӕронбӕттӕны хъуамӕ сбӕрӕг кӕной дыууӕ уӕлахиздзауы, фӕндзӕм ӕмӕ ӕстӕм июны та сӕ ног фӕлварӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Ерыстӕ уыдзысты Пятигорскы. Архайдзысты дзы канд Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты нӕ, фӕлӕ сыхаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Гиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.